Cartulina d'anniversariu. Pà fà una cartulina d'anniversariu, ti ci voli fogli di carta di parechji culori, filu di lana di culori, tisori, una pistola incodda. Tadda a carta rusulina in forma di mezu pallò. Annoda u filu à u capu di u pallò. Incodda u pallò è u filu nant'à a carta bianca. Scrivi Felice anniversariu cù una bedda scrittura. Prima cù a mina, po dopu cù u feltru par indettu. Pà compia, dicora a cartulina cum'edda ti pari. Avà tocca à tè!